Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ фембӕлдысты Молдавийы амалхъом адӕмимӕ. Ныхас кодтой ӕнгуз зайын кӕныны хъуыддагыл. Молдаваг бизнесмен Исидор Баланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнгуз бӕлӕсты куыст кӕнынӕн республикӕйы зӕххытӕ ӕмӕ ӕрдзон уавӕртӕ иттӕг хорз сты. Зӕххы къорийы зӕххытӕй уымӕн бӕззынц ӕрмӕстдӕр 8%. Амалхъом адӕмы фӕнды ӕнгуз бӕлӕстӕ 150-200 гектарыл ныссадзын. Ӕлхӕнджытӕ дӕр агурын нӕ бахъӕудзӕн, бирӕ сты. Ӕнгуз агурынц куыд Уӕрӕсейы алы регионты, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Уӕвгӕ, зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы куыст пайда уайтагъд не рхӕссы. Фыццаг ӕфтиӕгтӕ дзы амалхъом адӕймаг райсдзӕн 5-6 азы фӕстӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг хорз инвестицион проект у.